Hinn almenni bænadagur er 5. sunnudagur eftir páska. Það er vegna þess að texta þess dags fjallar bænina. Í Guðspjallinu eru orð Jesú, Jóhannes að Guðspjalli, biðjið og þér munuðu öðlast, svo að fögnuður yðar verði fullkomin. Það er löng hefð fyrir því að á hinnum almenna bænadegi þá sameinist kirkjan eitt ákveðið bænarefni. Málefni sem lyftir fram í boðunum bæn í Guðsjónustu kirkjunar landið allt. Og það munum við líka gera þessu sinni. Og nú ber bænadaginn, hinn almenna bænadag, upp á síðasta sunnudag í maí. Og þann dag hefur Ríkisstjórn Íslands ákveðið að helga börn. Dagur barnsins nefnist hann. Og þar með er fyrirbænaefni bænadagsins gefið biðjum fyrir börnum. Biðjum fyrir börnum minnum á og lyftum fram barninu. Jesús setur barnið í forgrunn og segir nema þau verði eins og börnin komist þau alls ekki í himnaríki. Jesús gerir börnin að fyrirmynd þess hvað það er að trúa. Við á hinum almenna bænadegi að þessu sinni skulum við byggja fyrir börnum. Við skulum minnast þess að í kristinni kirkju þá er í raun sérhver dagur barnsins. Og barnið er okkur léð af höfundi lífsins til þess að vaka yfir því, varðveita það og leiða það á veg hins góða og sanna og fagra. Og þeirri skyldu skulum við ekki bregðast. Og við skulum byggja fyrir því að börnunum okkar farnist vel. En við skulum líka byggja þess að við verðum vakandi fyrir því að læra af þeim, eins og Jesús hvetur okkur til að gera. Að við lærum af barninu, við lærum það að trúa og byggja eins og barn við föður kné eða á móður armi. Að við lærum að þakka og við lærum að undrast yfir undrum og fegurð lífsins og sköpunar Guðs. Að við lærum að trúa og vona og elska eins og barnið. Og við skulum líka minnast þess og byggja fyrir því að samfélag okkar og menning vakni til vitundar hag og kjör barnanna. Byggjum fyrir þeim sem börnum sem líða vegna vonsku mannanna, ofbeldis og grimdar mannanna. Og byggjum fyrir þeim börnum sem líða skort og syrkja og óttast. Byggjum þess að við mættum reynast þeim vel, koma þeim til varnar, leiða þau og styðja. Sameinumst á hinum almenna bænadegi í bæn fyrir þeim.